He rupa nangketang ke thare nangkala he. Sita bang nangketang le kala he ta ne seng ke kala le. Ne ta rupa ason aseng kachethe. Mo kevangji arni pi ma plangji lake dukai ke ne seng arlo ne. Mane mo kevangji aphan. Non kachisong ove kimi anke, aseng arlo kere nok suben lake. Lasi ne ta kala he he, rupa nangkeju ke thare nangkala he, ne seng arlo ke kala he he. Dei, doro tu. Lake bang aso aphan de le pu ta kailo, eso aphan de le chipu ta kalilo. Monit atum ke kematha dam nangji ke lahelo. Athepi alam lo. Chainong atum ke amahang thekplot pen api sita, alo sita. Mo, so chainong kithi ahut anta api ta la amahang thek ahut ateng do doverpo. Alo sita nangkephi ahut hai. Halaso ateng mo kithi sita. Te sarong lo. Ba thetang lo. Pule apen kepa-iji ta avelo atum ke. Atum aphan ke apen ta avelo, achoi ta avelo. Sita Arnam kachinghon nei monit asomar ke thetang lo pulote arloso ma pinso ma amahang kethek ahut peklang-etlo. Peklang-etlo lapen aphi penang an apor lo pulo tangte, halabangso arni pinso ma arloso pu peklang-et aphi, rat chini-et aphi lo pulo tangte, penang an apor pen ke le pela areng ahut dolo. Latum bin-etpo. Lasi halatum keklem atum abang ke langdam pute lake chainong aning kethap atum lo, phak aning kethap atum lo. Kivi abang therak re, kelang abang katherak lo, lake neli so chochelo, halaso so chochelo, klem abang aling lo lake. Si lason monit ahong chatai, monit achatai alongsi dodunji le pu tangte klemkle jasi nangji. Jasemet ke la klem kemanme abang klemdetlo pusita hala kelang atum abang ke therakduk. Therakduk, kopi apotsi therakduk? Kivi abang therak re, kivi abang bang vi aling videtlo. Bodang ke apur yar yar atum ta, apipi apopo atum ta anem chen vek si chen nangji lake. Soban pela, sobandi pen soban plok. Osomar atum ame keklem kedam keme pen ajok api apo atum ta aning arongdun long nangji mati di. Osomar atum keklem thap keklem phru pen ajok hi dam ta, o nang he hala soso ta penang athek do ko. Kopi apenang athek dolo. He, matha anta he. Kopi apenang athek dolo. Atumi apen di vlog do re pole ko, atumi achoi di vlog do re pole ko, atumi ring angjak se film shooting pole ko, atumi ka ker er kelok lok le alam hi kaningje dun le ko. Pulo tangte, jumisen alam kali ke. Lake soban plok kali dalo lake, soban di le lake. Ha, halo lasi. Pirthe ke la-an asi kedang ke-ong ason amung ke-ong ke. Non lama arloso osomar atum kepalang abang ke-ongji pupu po ha. Lake kelang abang ke-ong kalilo. Inut le lang ta thui, inut le lang ta thui, laso thui an masi chingdundun kung po ha labangso a-osopi le nangcheplang. A-osopo le nangcheplang seta. Lake monit aning aning dokde. Arnam aning dok le ma. Monit atum kaheji makam le pute. Arnam kemesen pu lang ma. Itum pirthe kedo monit hijan angbong jongsi ning chingsamse. Aning dokdunde le pute Arnam ke aning dokdelo. Lapen itum jongsi lake mesen, lake choksen. Lake ingthir-et. Bule pulo tangte ilisi ingthirset pu kipu tangte lake Arnam ke lake nangpangthirvekpo. Nangtum hian angbong chinghon ason thotsi neta inghonji pu tangte lake Arnam arnisi ako pensi. Nangtum hian angbong chidiya lo tin nangdiyaji pu tangte le bo. Lasi non ke gyan akai lo. Gyan akai apotsi lasi igyan do nangji. Jong he nang agyan abang, agyan ave abang sita, nang film le shooting thek abang sita, nang kelun thek abang, nang kekan thek abang sita, la kadokave sita achoi chiplok seserek angjang seset ke lake mo pen neli first kipu hedi. Chainong atum apen dolo pu pelo. Thak atum apen chi-en lang pu pelo. Bi atum apen chi-en lang atum pu pelo, hatum ke akhai lo. Hatum ke pen itu lang udak ki mati. Chainong atum eka so chainong aphan areng si dingdang lang pen peyem lok thap pu. Chiloni ma, chilole latum chainong apen avelo. Chainong apen ke mana avelo. Son lo, son. Balake chainong aning, chainong angthin kamathadun atum. Bi vo phak angthin kamathadun atum neli ke direct si pudak lo. Lake nang social media along le theklong, nahor le theklong ta hedi. Lahai ke Arnam ta klemri puji. Hala pi apo atum ta aning dokdik so kam ke. Pachuchai klemdet atum an ke lake adai dolo. Lake hamphang hamchong aphan kephangno lo.